Nei foi se taualuga. Ia, taatia ia paia o le tatou fale, taea foi paia o le tatou valaaulia i lenei taeao, lenei itula afiafi. Paia maualuga lau Susuga i le Toeaina, tatou Ekalesia, i ona tulaga faalupe. Faafetai Tama, ua e tuuina mai le avanoa ia te au. Ma e leai lava se agatonu ia te au. A saunoa lava oe Tama, ia, ua uma foi se matou tala. Ae faafetai lava le toe vaai mai ia te au. Ia, avea lenei taimi, fai ma sui o toeaina, tulaga tofi o le Ekalesia ia Kimo. Ia e le gata foi lea, o e ua o mai e masani ua tatou faatasi i lenei itula afiafi. Matou te avatu se agaga faafetai tele ia te oe le faletua o le tiakono a Tiliana ma ou alo. Aua e moni lava o le fiafia o le tama, ae pēlā peitai o oe lava tinā ma le fanau na faapea faia lenei fuafuaga. O le mea sili, faafetai tele i lo outou valaauina o matou i lenei aso fiafia. Faafetai tele i nei taumafa ua matou aai ma feinu ua matou maona. Matou te talitonu lava e le i mea e faigofie nei mea. O mea e suigata. A o ala na outou faia nei mea, o lo outou alofa i le tou tama le aiga. O lea, le Ekalesia, matou te avatu ai se faafetai tele i le aiga Gaea, lau susuga i le tiakono. Tamanuia tulaga o totoe soifuaga foi. Ae faamalo lava le taumafai. Ia lenei po, afai foi o le a taapu le filialii, ia alofa le Atua, faapena ona faatasi atu ia te outou i luma o auala, faapena foi ona tatou sauni aua nisi fuafuaga foi o lenei soifuaga. Ia, o sau tala atu lea ma lou faaaloalo, ia soifua lava le tatou po. Faafetai. Malo. Ia, lea lo lua fai ma sui o le aiga, tina o le aiga ma le fanau. Nei taimi e tatala ai se foi lau saunoaga le susuga Tiakono, afioga i le Tiakono, le Failautusi o le tatou Ekalesia. Faafetai mafaufauga mo faaalaau saunoa i ai ona o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia o lo o silafia e le Atua mea uma o fai o o vaai mai mo le fiafia ona o le tatou mafutaga. Ia pau le pule alofa le Atua e toe maua pea le ola ma le malosi aua le galuega o tatou galulue ai, tautuaina le Alii ma lana galuega. Ia ae taape tatou mafutaga ia, muamua mulimuli le Alii aua laia e taunuu mai aiga aua aiga o faamoemoe. Ia mo testimony ma sokalaki ia nei tulaga. Ia, ia, faaaloalo lava, ia, o le mea lea, se lo kesi leaga e mafua ina muli. Ia, faafetai lava i lau Susuga i le Tiakono. Ia, tatou ave faapea. Ia, tatou faaoga faafiafia i lenei po. Faafetai tele, lau pule lea. Alo. Tama. Ia, e tulai ma le faaaloalo, ia e tautala foi ma le faaeteete. Ua manatu lea ua maea ona toi fola i le tatou afiafi, saunoa le susuga i le toeaina, ia o lea foi ua talifuaitau le susuga i le tiakono po o le susuga i le aoao, mamalu o le Ekalesia, ia ae tainane foi paia maopoopo o lenei itula o le afiafi, lea ua afifio mai ma tatala mai aao e faamatagofie le aso o le ua faamuta ai galuega a le susuga ia Al po o le susuga i le tiakono e tusa ai ma lana tautua i totonu o lenei atunuu e ala i auala faigata, tulaga o pasi. Ae ua ou tulai atu e pei ona ou talanoa atu, o le a ou le toe auiliilia foi paia ma maualuga o lenei afiafi. Susu lau susuga i le toeaina ma le mamalu o le aofia. Ae o na o sina faamalamalama puupuu, leaga e moni ai foi upu o lenei afiafi, ia e le sola gugu foi, o lea o lo o susu mai le susuga i le Soalii ia Sooto, o le tuagane o le faletua ia Ana. Ia o ma matou tagata ma matou aiga se i vae atu lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ua matou omai mai Samoa. E lua mea na matou omai ai, na matou omai e tafafao, ia ma matou omai e faamanatu le aso ua atofaina mo le Susuga i le Aoao. Ia o se tautua foi lea mo tatou uma lava. Tatou te viia ai le Atua, aluia tatou tagata, ia ua i ai se Samoa ua litaea mai galuega faapenei. E le o i ai tatou la, ae tatou te faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, faaea se tasi o alo o le atunuu, alo o aiga, alo o le Ekalesia, tulaga o galuega. Pau o le mea, ia alofagia le Atua, lau Susuga Al ma le faletua ia Ana, ia ave i luma o le Atua lou faamoemoega. O ni taimi o lo o toe o soifuaga, ave mo le aiga ma le Ekalesia. Ae faafetai atu mo le tautua, lea ua e faaea le Susuga i le Toeaina ma le mamalu o le Afia, lea ua potopoto mai. Ia ona faapea lea, matou te le toe faafetai atu i ni meaai ma tulaga faapena. O mea uma na e ave i luma o le Atua lea e i ai le Susuga i le Toeaina. Ae tau ma matou faafetai atu pea, leaga e matou te le solosolo gugu i lenei po, matou te le o foi e le avatua se matou agaga faafetai. Faafetai atu i lau Susuga i le Tiakono ma le faletua, ia ma le fanau, amuia lua maua ni fanau aulelei ma le matagofie faapenei. A o fanau ua sooko, malama taeao le o le aoga puli le mamaga i le olaga o Samoa. Ia, faauma le matou faamatalaga, la tau fai atu se matou siva e faamanaia ai le po, ia a uma loa, taeao e i ai le special flight ma matou toe o ma sooko i Samoa. Ae o le a fai le matou siva le susuga ia Sooko ma le faletua ma lenei itu o le tatou aiga, tina o le tina ia Ana, ia ona tatou fiafia ai lea i le po, e avatu le susuga i le toeaina ma le faletua, ia faapea le mamalu o le aofia. Ia ia alofa le Atua, se taimi o muamua, taape le fiali ma tuua ma le fua, faamanuia le Atua i auala faigata le auia. Taunuu lelei i aiga, maua se tou faigamalologa manuia, faafoi le viiga a le Atua i le aso a taeao pe aulia le ola ma le malosi. Manuia le tatou po. Ia alii lau susuga Sokou, tala mai ao e sasa. O la tatala lau siva, e 2000 sene ia la tatala ai lau siva. Ia, tala mai ao. A toese, ia ua 200 tala.